No talk, action only. Dalam suratnya untuk 12 suku di perantauan, sebagaimana ditulis dalam surat Yakobus 1 ayat 19-26 yang berisi, "Hai saudara-saudara yang kukasihi, ingatlah hal ini. Setiap orang hendaklah cepat untuk mendengar, tetapi lambat untuk berkata-kata, dan juga lambat untuk marah. Sebab amarah manusia tidak mengerjakan kebenaran di hadapan Allah. Sebab itu, buanglah segala sesuatu yang kotor dan kejahatan yang begitu banyak itu, dan terimalah dengan lemah lembut firman yang tertanam di dalam hatimu, yang berkuasa menyelamatkan jiwamu. Tetapi, hendaklah kamu menjadi pelaku firman dan bukan hanya pendengar saja, sebab jika tidak demikian, kamu menipu diri sendiri. Sebab jika seorang hanya mendengar firman saja dan tidak melakukannya, ia adalah seumpama seorang yang sedang mengamati mukanya, yang sebenarnya di depan cermin. Baru saja ia memandang dirinya, ia sudah pergi atau ia segera lupa bagaimana rupanya. Tetapi, barang siapa meneliti hukum yang sempurna, yaitu hukum yang memerdekakan orang, dan ia bertekun di dalamnya, jadi bukan hanya mendengar untuk melupakannya, tetapi sungguh-sungguh melakukannya, ia akan berbahagia oleh perbuatannya. Jikalau ada seseorang menganggap dirinya beribadah, tetapi tidak mengekang lidahnya, ia menipu dirinya sendiri, maka sia-sialah ibadahnya." Rasul Yakobus mengingatkan mereka, di antaranya supaya mereka cepat mendengar tetapi lambat dalam berbicara, membuang yang kotor dan jahat dari kehidupan mereka, menjadi pelaku firman, taat kepada hukum yang memerdekakan, mengekang lidah, dan tulus dalam beribadah. Secara eksplisit, Rasul Yakobus menasihati orang-orang dari 12 suku di perantauan supaya mereka mengingat nasihatnya, yaitu supaya setiap orang hendaklah cepat untuk mendengar agar mereka tanggap akan kabar baik yang membawa sukacita dan damai sejahtera. Supaya setiap orang cepat merespon firman Tuhan, agar mereka cepat mendengar dan memahami ajaran keselamatan manusia, yaitu melalui penebusan dosa manusia yang percaya kepadanya. Suatu penebusan dosa yang sudah dilakukannya dengan darahnya yang mahal. Sebaliknya, Rasul Yakobus memberi nasihat kepada mereka supaya lambat untuk berkata-kata, agar mereka juga lambat untuk marah, supaya mereka tidak emosi, karena emosi dan marah tidak akan menyelesaikan persoalan, sebab kemarahan tidak mengerjakan kebenaran di hadapan Allah. Secara implisit, Rasul Yakobus menasihati kita supaya panjang sabar, menaruh belas kasihan, suka menolong, dan suka berbagi, supaya kita tetap tekun dan sabar dalam menghadapi beragam badai persoalan. Ia mengingatkan kita supaya berbuat baik, lebih baik dan terbaik dalam kebenaran di hadapan Tuhan. Sudahkah kita mendengarkan firman Tuhan dan melakukannya di dalam hidup kita dengan setulus hati dan segenap jiwa? Sudahkah kita berupaya melakukan ibadah yang murni dan nyata bercacat di hadapan Allah Bapa kita, yaitu dengan mengunjungi yatim piatu dan janda-janda yang miskin dan hidup menderita dalam namanya? Sudahkah kita beribadah, berdoa, mengucapkan syukur, memuji, memuliakan, menyembah, memberi persembahan dan melayani firman Tuhan dengan baik, lebih baik dengan sangat baik? Tentu, kita percaya bahwa semua pribadi di antara kita sudah mendengarkan, menerima, dan melakukan firman Tuhan di dalam hidup kita dengan setulus hati dan segenap jiwa. Kita percaya bahwa semua pribadi di antara kita sudah berupaya melakukan ibadah yang murni dan nyata bercacat di hadapan Allah, Bapa kita, yaitu dengan mengunjungi yatim piatu dan janda-janda yang miskin dan hidup menderita dalam namanya. Tentu, kita percaya bahwa semua pribadi di antara kita sudah beribadah, berdoa, mengucapkan syukur, memuji, memuliakan, menyembah, memberi persembahan, dan melayani firman Tuhan dengan baik, lebih baik dan sangat baik. Oleh karena itu, Tuhan menginginkan kita untuk dapat bereaksi akan firman Tuhan lebih dalam lagi. Tuhan Yesus memberkati.